Bonsoir Ada les amis. Pour ceux qui ne me connaissent pas, vos grands-mères les rétroviseurs qui sont confinés pour la chandeleur. Les amis, c'est la catastrophe Ada les amis. On est confinés à cause des consanguins qui comprennent pas. Ils continuent à sortir. Et le président, monsieur le président, cette crevette géante, il dit qu'il faut rester dedans. Et qu'est-ce qu'il fait lui? Il sort. Il est dehors. C'est oui, tous ses amis en balade avec les autres qui font des photos. Qu'est-ce que tu as dit aux gens? Tu t'écoutes même pas toi. Qu'est-ce que tu veux qu'on te respecte? Si tu te respectes même pas toi, tu n'as aucun respect. Tu es nul, Macron. Nul. Politiquement, humainement, sexuellement, tu es nul. Mais ce que tu m'as fait faire, Macron. Mais ce que tu m'as fait faire à cause de toi. Mais ce que tu m'as fait faire. Macron, c'est comme Sega. Le corona, c'est plus fort que toi, Macron. Tu comprends rien, tu es nul. Même ton premier ministre, il en peut plus, ce mec stérile, là. Il devient blanc de côté. En décembre, il est Père Noël à Carrefour, tu vois pas? On n'a même plus de pouvoir d'achat. On peut même plus avoir un bain moussant et toi, tu vas faire un bain de foule. Nul, Macron, nul. Et puis, la cerise sur le McDo, les amis. C'est la goutte de Ricard qui fait déborder les glaçons. Notre gouvernement, champion du monde de l'humour. Tu n'as même plus besoin de regarder des humoristes. Non, tu regardes BFM, c'est plus BFM, c'est le Macron Comedy Club. Le gouvernement, qu'est-ce qu'ils ont fait le gouvernement? Ils sont allés chercher des masques en Chine. Le seul pilote qu'ils ont trouvé, c'est celui qui avait le coronavirus. Mais il faut pas être des génies en France. On est champion du monde de foot, mais on est aussi champion de conneries, les gars. Putain, c'est le 1er avril le plus long du monde. On a des humoristes, c'est pas possible, les amis. C'était la vidéo du jour. Je vous dis à demain, ça va être encore plus drôle, tu vas voir. Musique son, voler. Musique son, voler. Musique son, voler. Les masques, ils sont volés, ohé. Y'a Trump qui a chapardé. Il a donné beaucoup de blé, ohé. Et maintenant les masques, on peut tous les chercher. Au début je voulais acheter laboratoire, la chloroquine, azithromycine. Et puis y'a Merkel qui m'a dit vas-tu faire voir. Ok je file, je vais en Chine. Aujourd'hui je fais ce qui me plaît. Devinez où je suis. L'aéroport, je nique tous les Français. Aujourd'hui tout est fourmi. Aujourd'hui tout est fourmi.